Suñ match ak Tunisia, digoon naa players yi ne leen ku score goal oo nga am assist, dinaa la jox special gift. Sant Yàlla, loolu amoon na. Ña score dinañ leen jox bu soobee Yàlla. Li ñu ci jublu woon nag du woon pour puugaru, lañu ci jublu woon pour ñaax suñ boy si. Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu Mr Essa Faal. Ñëw neen ci këram fii on behalf of Ablaye Jallow. Man la brother Ablaye Jallow Moodu. Te promise bu ñu digoon boy si deliver na ko. Maa ngi si këri Essa Faal. Lu mu promise woon moom def na ko. Ñu ngi ko wax jërëjëf, yal na ko Yàlla fay, jàmbaar la tigi. Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg, sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, dangaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ, bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dinañ am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yëpp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m b'alu bee tentu la, m b'alu bee jayi la, m b'alu bee bisimila la koteke Active TV pour ka naa kibaaroo doo fanaŋ bondi a naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ anduŋ a be dendiŋ Lead Counsel le la, moo la miŋ ye a loŋ ko a ye komisonoo ɲaatonkayaa ka ke la Lead Counsel ti Gambia bankoo kaŋ, i ka a fo komisonoo miŋ ye ko TRRC. Essa Mbye Faal, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a darajata Gambia bankoo kaŋ kendeke, kendeke, kendeke. A ye komisonoo ɲaatonkayaa, komisonoo miŋ ye a loŋ ko Gambia la president kotoo Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babili Mansa, miŋ ye a loŋ ko a ye Gambia bankoo mara ka bo 1994 ka taa fo 2017. Jammeh biriŋ a jiita wo mansa siiraŋo kaŋ, kisikisiroo wulita a la kuwo to ka a juubee. Tiɲaaroolu miŋ ye a loŋ ko a ye taw, a ye wolu le ke, aniŋ tiɲaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta a bulu pour ka kisikisi wo komisonoo. Essa Mbye Faal ate le keta i la Lead Counsel ti. Essa Mbye Faal made promises. He kept those promises finally. Essa Mbye Faal a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye promisoolu dii, wala a ye laahidoolu dii moolu la, moolu miŋ ye a loŋ ko Gambia football laalu le mu i ti. Ablaye Jallow, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a pileeta Gambia bankoo national team ye, aniŋ Musa Barrow miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ pileeta Gambia bankoo la national team ye. Essa Mbye Faal a ye laahidoo dii ka a yitandi ko Gambia niŋ Tunisia la jeemoo, moo miŋ ye a loŋ ko wo le be moo paasi la a ye gooloo score, aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko i be ate le paasi la a ye gooloo score, Essa Mbye Faal a ye a yitandi ko a be ɲarandiri feŋo dii la ɲiŋ moolu la miŋ ye a loŋ ko a be jusoo laa la kendeke, kendeke, kendeke. Essa Mbye Faal a ye laahidoo miŋ dii, a felenti laahidoo ɲiŋ, a ye a timmandi. This is what the official Facebook page, the fan page of Essa Mbye Faal, the former lead counsel and a politician, wrote on Facebook. I now quote, "Just as promised, yesterday Essa Mbye Faal fulfilled his promise to Ablie Jallow and Musa Barrow. The surprise was received by Modou Jallow, brother to Ablie Jallow, and Sheriff Barrow, Brother to Musa Barrow on behalf of Laka Barrow. Thank you, Mr. Faal. Thank you, Scorpions. Thank you, Gambia. M baadiŋolu, Essa Mbye Faal, a la official Facebook fan page o miŋ ye a loŋ ko a be jamaani labaŋ bantaba baa to, Angaleelu ka a fo daameŋ ko social media, Facebook. Wo le ye safeeroo ke ka a yitandi ko Essa Mbye Faal, laahidoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le dii, ka a yitandi ko a be feŋo dii la ɲiŋ moolu la miŋ ye a loŋ ko doo be gooloo score la, doo i be wo le pass la, wo le be moo pass la, wo ye gooloo score. Essa Mbye Faal a yitandi ko ɲiŋ moolu de miŋ ye a loŋ ko a ye assist ke aniŋ miŋ ye gooloo score, i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be feŋ soto la ate bulu miŋ ye a loŋ ko a be kontaani na kendeke, kendeke, kendeke. Ablaye Jallow miŋ ye a loŋ ko wo le ye gooloo score, i ko muŋ ye a loŋ ko wo le ye ɲiŋ taa ate tooyaa la, wo lemu Modou Jallow ti, Ablaye Jallow a la brother. Kaatu m bee ye a loŋ ne ɲiŋ moolu i maŋ tara Gambia bankoo kaŋ, moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i muruuta i la clubolu to, i ka play daameŋ. Woto moolu le be tara Gambia bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i be represent la puru ka ɲiŋ promiseolu taa, waranto puru ka ɲiŋ giftolu taa ka i receive. Brother to Musa Barrow, i ko muŋ ye a taa wo lemu Sirif Barrow ti. Sirif Barrow, Musa Barrow, Sirif Barrow ate faŋo diyaamuta ka a yitandi ko a doomaa loŋ Musa Barrow ti, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ taa Musa Barrow tooyaa la. I ye a yitandi ko Essa Mbye Faal, i be a tentu la. I ye a yitandi ko i be Scorpions taa la, i be i tentu la. I ye a yitandi ko i be Gambia bankoo faŋo taa la, i be a tentu la. M baadiŋolu, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ taa ɲinnu tooyaa la, m be i la videolu play la jaŋ, itelu faŋolu diyaamuta le ka i la kontaanoo yitandi. M be a play la saayiŋ saayiŋ teŋ, ali bee ye i lamoyi. Assalamu alaikum. Yéen ñu Mr Essa Faal, ñëw neen ci këram fii on behalf of Ablaye Jallow. Man la brother Ablaye Jallow Modou. Te promise bu mu digoon boys yi deliver na ko. Après ñu ngi ko thank, Yàlla na ko Yàlla yàggal suñu kanam. Thank you, Mr Faal. Yeah, thank you. Assalamu alaikum. Man la Sheriff Barrow, magi Musa Barrow. Maa ngi si këri Essa Faal. Lu mu promise woon moom def na ko. Ñu ngi ko wax jërëjëf, yal na ko Yàlla fay, jàmbaar la tigi. Yeah. Thank you, sir. Yes, we all heard from the brothers themselves, from the horse's mouth. They have received the gift on behalf of their brothers from Essa Mbye Faal. They are very, very happy. You can see that in their faces. M baadiŋolu, m bee le ye ɲiŋ moyi ɲoo la, ɲiŋ maŋ ke kookoo kumoo ti. Essa Mbye Faal, laahidoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le dii, a felenti a timmandi. I la brotherlu felenti i diyaamuta, Ablaye Jallow la brother diyaamuta, Musa Barrow la brother diyaamuta. I kontaanita, i ye Essa Mbye Faal tentu, i ye a jayi. Essa Mbye Faal, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko, nte ka ɲiŋ fo le anduŋ waatoolu bee la m be tenteŋ na a la ka a fo moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko, Gambia diŋ kendoo le mu a ti, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko, a ka loo Gambia ye waatoolu bee la. Moo miŋ ye a loŋ ko a ye komisonoo ɲaatonkayaa, moo miŋ ye a loŋ ko mansa miŋ ye a loŋ ko a ye Gambia bankoo mara sanji 22. Moolu be Gambia bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a kanuntee baalu le mu i ti. Moolu be Gambia bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko hani saama i be pareeriŋ ka faa Yaya Jammeh ye. Essa Mbye Faal, a ye a niyo laa, a ye ɲiŋ dookuwo taa. Tooɲaa loŋ, m bee ye a loŋ a maŋ a ke free ti, naafuloo bi jee, bari moo bee te soŋ na ɲiŋ na kaatuŋ muŋ be a kunnanditoo la niŋ Ala maŋ taa bee ye, Ala maŋ i tanka. I si faa noo moolu si kuu jawoo siifaa bee ke la. In the process, Mr. Chair, I have just sat down here and draw up a list of those who were killed attributed to Jammeh and his forces. And Mr. Chair, my count, or our count, came to 214 people. 214 people. In a small country like Gambia, that borders or smacks of crimes against humanity. For a country as small as Gambia, that smacks of crimes against humanity. And I can give you a list. November 11, 11 people, 11 soldiers summarily executed. April 10th, 14 Well, 12 school children and two people executed. His relatives, five of them, Haruna Jasaja, Sise Bujiling, Momodu Lamin Nyasi, Masi Jammeh, and others. Five of them. Daba Marena and co. We have heard from the person closest to Jammeh just yesterday as to how Jammeh sat there and planned how to lie to the Gambian people what happened to these people. How Tumbul Tamba called and said, "Tell him fucking mission accomplished." And how he was given a big bag of money. Daba Marena and co lost their lives unnecessarily. Thank you very much, Essa Mbye Faal, for fulfilling your promise. This is what we know as Gambia. This is what we are known for. We are always, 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 you know, standing for one another, helping one another. You know, this gift of Essa Mbye Faal, to be honest, will motivate, you know, so many young talents, you know, because doing things that people don't think you can do, you know, and then winning something out of it is very, very important. So this will really encourage the young talents, which is a great thing. Bravo, Essa Mbye Faal. This is all I have for you today. This is Active TV Update.